Roj baş zarokên hêja û delalî. Îro dersa me ser cînavkên kesane yên xurû. Cînavkên kesane yên xurû it means the subject pronouns. Subject pronouns. Cînavkên kesane yên xurû the subject pronouns. Ez Ez I Ez I Ez baş im I am fine. Ez baş im I am fine. Ez I Tu You Tu You Tu baş î Tu baş î Are you okay? Tu baş î Are you okay? Tu You Ew Ew çê dibe ji bo keçika û ji bo lawka û ji bo tiştekî yanî aqilî wî tune be. Dibêjin xêr aqil. Ew He, she, it. Ew He, she, it. Ew Zeyneb e. Ew Zeyneb e. Ev ji bo keçika ye. She's Zeyneb. She's Zeyneb. Ew Ehmed e. Ew Ehmed e. He's Ehmed. He's Ehmed. Ew sêv e. Ew sêv e. It's an apple. Ew ev she ye. Ew Zeyneb e. She's Zeyneb. Ew Ehmed e. Ev vir ew yanî he. He's Ehmed. Ew sêv e. It's an apple. Ew li vir hatiye it. It's an apple. Ew they. Ew they. Ana li vê dekê gelek in. Ew they. Ew xwendekar in. They are students. Ew xwendekar in. They are students. Belkî gelek keçik bin û belkî gelek lawik bin. Ew they. Ew xwendekar in. They are students. Em. Em. We. Em. We. Em zarok in. We are children. Em zarok in. We are children. Em. We. Em. We. Hûn. Hûn. Ev tîpa ku heştek li ser e, ev em ê devê xwe bieciqînin û. Hûn. Hûn. You. Hûn. You. Hûn karker in. You are workers. Hûn karker in. You are workers. Hûn. You. Wilo zarokê me hêja û delalî em bi dawî dibin vê vîdya me îro ez bi hêvî me ku we gelek fêde jê kiriye. Saeta we xweş.